Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, lenki o na jokki do masala mbatenga. Lenki masala nga kebe kamma o harndo kenya mpaga giri kenya ga ini kata ga ko ndo kenga ni soninko wagadu halle. Soninko wagadu falle. Soninko ɲa kam moxo. Nda simma lenki hay darsu masala ɲerundi ɲayi, ma sanku. Soninko wagadu halle. Sadin bi tare soninko wagadu halle, o na du tirindi. Nanti mani meni o ga tarixun xarangana. Man na hana tarixun ŋa. Man no ga xarana, man no ga nta jokin do birantaxun batte, kudo nan katina. Ngolli, nan daga kane, na mugu tarixun ŋa kebe ga dangi, boni kebe ga dangi tarixun ŋa, ho xase ɲana dangi. Xo, soro ɲogonu ga kono moxon be, nanti ma fata, mata, kebe ga danga kara. Soro ɲogonu ga kono moxon be xadi, nanti xoro maxa sage katta hi xason ŋa. Soro ɲogonu ga xo kono xadi, nanti xoro maxa daga xaburun jaga ba kafurun ŋa. O na du tirindini ke ɲa, o na ti manni o ga tarixun xarangana. Man no sagandini katta tarixun ŋa. Man nafana tarixun ŋa. Man nafana dambe ŋa. Dambe be hadamare mun ga digamuna kamma, kebe ga ɲanan xaso man nafane. Saro bicaro, lenki masalan kitten noxondo na fonne ko ken kamma. Ken ni ken ŋa. Tirinde yogo ɲi ŋa nan xaso, kebe ŋa ma jaabi. Bo na jaabi mpajun na darsu mumanti mante ɲe. Ken ŋa ni nanti soninkon tarixu Muritane noxondi, Muritane noxondi. Muritane noxondi soninkon tarixu. Nda isa ina jaganda kamma. Nda simma kebe gara tirinde ɲa katinga koyita ɲani ŋa ma sanku. Nda jagande ɲa kamma, yo nga sigi noxu be Muritane tarixu, an ga na tan na soninko ŋutu Muritane tarixu ŋa, a gilli, gilli, gilli ɲani. Boni soninko pankan ntore ŋa i noxon be, a na Muritane ŋa ɲa di lenki. Ken ni bane. Ŋare hini yogonu kamma, Muritane debe gabe toxo ŋa no, fo gabe toxo ŋa Muritane noxondi, i la sili mbogu soninkan xanne ɲa di ga ille katta xanneyi, hara ga ma ɲa suran xanneyi, xa ga ille kada ga katta xan toxoyi, toxo be, o ra ga nta xa wure kitana i soninkan xanne ŋa. Ken ɲa ni nga ti, nti ke, nan tan na ke tirinde bane jaabi kundu, soninko Muritane noxondi, a ra a hajunna masalan kitu, a ga bono moxo moxo, masalan kiti bane ma masalan kitun pilli, ke ɲan xawana ɲana kamma. Boni, Muritane wa debudi, jamanu di, jamanu benu, nga tini a taxanden cu suɲi Wagadu noxondi. Muritane wa kappa kunŋa, yo ke ɲani ŋa ma gelli xaramoxo ŋa na, a ga na taxo a ga min jaabi mugu, yo a sababu ni kiyayi. Ma katina jaabi, boni nda tu, a hajun na duran masala yayi, kudo ga katina masala kamma, xalla nda dunge, nda a murunde ŋa me a kamma, ndo jagande ŋa me. Ŋa na ho indi, min gari a susu kapuma me, kudo laga jaabi ɲana kamma moxon be, kota timmanten kinni, nan digama kamma, na wutu gelli gelli Wagadu, na lawarama, o ga sigira be, na lawarama, soninko ga sigira be, Muritane noxondi sasa kundu. Iyo, na ille katta ndi gan xasenŋa, Faransen ce nda kero entre parenthèse ɲen, bena xawseni ɲeni ke nga gir ke kubenu kono kundu, Muritane hoyen kamma xo na sabu ɲa tirinde ke. Na ille katta ndi gamenŋa, ke ŋa ni manni o ga sagene katta tarixunŋa. Manni o ga sagene katta dambenŋa, o ga a yaxe muruno harsa, kudo na daga kane. Ho hana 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 ŋa ni kebe, laga kono ken kamma, ken ya na koyi nanti xille su, qabila su, dambe ga nta ŋa, tarixu ga nta ŋa, buruju ga nta ŋa, matanta sigira kitana taxen noxondi sasa. Matanta sigira kitana daga kane ŋa. Matanta daga kane. Xanken daga kane, xote nga be gabe ɲana di, anta ɲana xo, kubenu, i di tarixu nga no ŋa, i dambe ngi maxa, i fo sugi maxa, i nta bana. Nara me misalin kin, a misalu depun kina xay. Manda toxo, tubawunun ga tarixu siren cu dambi jawunu katta duyi. Ho hana ŋa ni kebe, lemine be ga na miri nan ti n paba ɲi kunduwa, n kisima ɲi kunduwa, n xoxo ɲi kunduwa. Hammi ŋa runa noxondi. A ga na taxuni me ale halan payi, na ale hala xasen payi. Saranu ŋa ɲi moxon be, xoxonu ŋa ɲi moxon be. Xoxonu ŋa ɲi moxon be. Awa mirini siri, i gan xo bakati killu be no. Bon, i ti hadamarenmen tage ti, ho ay, i ga tini ke be dangani, émotion ɲa ni hadamarenmen ŋa. Hadamarenmen na moxo su a sera na kudo na ɲaxe katta ho yogo yi. Ken ɲaxe, mana ɲa, yaxe ke nan deŋe kane, ma yaxe ke an tan deŋe kane, a nan caga halle. Ken ɲa hay, tarixun na haŋa, tubawunu, i ga jokkini day, boni, i na tarixu siren cutu, i na jokki, a jonkoy katta duyi. Ken ga na ɲa kulle mo benu garni, lemmun na miri nan to habanu da ke ɲa, o kismanu da ke ɲa, o xoxonu da ke ɲa, o xan xawa jokkini da a batte ɲa yi, kudo ra ga kane kitana moxon be, a ɲa sababu yi, i dan ken tarixu be ga, i ga ra tarixu ke be jonkoy katta duyi. Lawatina ho gabe, tarixu hayinte ɲa ni, xalle heti, i ga ra jonkoy katta duyi, a ɲa sababu yi, a ga da i lemunu, duroxote ŋa ra i butte ŋa, a ga da hammintaxu ŋa ra i butte ŋa, kudo ga katina kane. Ke hay sababu hana ŋa, soron ga malini tarixu ŋa do kebe. Sababu hillandi ŋa ni kebe. Ken pay ke teyinde ɲa. Ken ni ke teyinde ŋa kam moxo. An ga na mulana sere be saga halle. Tarixu bure su ga no an na su jongina ya kamma. Dambe bure su ga no an na su jokka ya kamma. Tarixu bure, dambe bure, jikku bure, an na su jokka ya kamma, an ga na jokka kamma birabe, lemmu ŋa na ri, lemmu na jigiran kuti. Nanti me o gu haba do kismanu do xoxonu i ma har bane ɲa. I ntaxa hammintaxunu ti himbe no, i na i mesehe, xo soninko ŋa kono digamundi nanti nda wara Alla yi, i ni taxu, i na wara Alla yi, nanti habanu ma ho ɲa, i ma ho ɲi kane, i da kafu ɲana, i ra ntaxa jokkini do ho batte ŋa. Tubawunu da ken xaɲo kuy, boni tubawunu ngari, i ma xempe o tarixu sire ke wutuna jonkoy katta duyi. I da tarixu buren xa wutuna jonko kamma. Kudo na miri nanti ke tarixu be, ke be jonginten ŋo kamma, o kismanu do xoxonu i ma har bane ɲa. I xempe o tarixu ke xa, o ga ra ko sere be, ho sere be go tarixundi da illa na ɲa ho bure ŋo maxa. Ken xa ɲa sababu yi, a ga Afriki dammancu, soninko bane he, Afriki dammancu, a ga o sagana halle ti hinu yogo no wa, na sababu ɲa, kebe ga tonte o yinko lon noxondi, o sembu noxondi nanti, a ga kismanu ma fo ɲa, a ga xoxonu ma fo ɲa, i ɲi bireno xo fo mu moxo ɲa, i nta fotu. Ken ɲa sababu yi, o ga gama hammintaxu, o ga dagana kane moxon be. Ke hayi, kara hana ŋa, tarixu ŋa, soron ga hammintaxunu tay. Soro benu ga tini, xoro na tarixu ho xasen cedi, xoro maxa sayi katta hi xasu ŋa, xoro maxa, xoro maxa, xoro maxa. Ni sagandini katta dina ke yimme kara ɲa, boni Alla yimme, a ga da dinanu kubenu xeyi, a ga da annabi ɲimmu kubenu xeyi. Annabi ɲimme su ga ri, a na masala ŋundini, hi xaso ɲa kamma. Kudo kumpi xaso benu ga ɲa ganni nan xaso, an ni kiɲanda an coro ŋa, an coro hinu hilliyani. Hi xaso ku mi na ɲa ho sire ŋa, an coro na yaxe do ken batte, kudo i na katina me ɲa. Mi na ɲa ho bure ŋa, soninko ŋa nta mulana tarixu buren ko, on xawa kono. Mi na ɲa ho bure ŋa, ken tarixu be ga ɲa ho bure ŋa, an coro i ga na tu, i na du tanga bakay. I na du tanga ken me tanay. Tarixun na hayo go hay ke xay. Ken ɲa na ŋa na, a toxo Tawrata wutu. Na joppa Tawrata yi, nta Talmudu kono, Talmudu ni Yahudiyanun da barre xalle ɲa yi. Ken na Tawrata wutu, na Injilu wutu, hatta ga na kumpilli Qur'ana ga ra sabatindi nanti di illa wulladi. An ga ni i kumpayi, na lawara Qur'ana yi, a ho sugano. Ho ho ga di tarixun do dambe ɲa ni. Tarixun do dambe, a na ken ɲa haccarni soron da ŋa ni. Qur'ana xalle, a ga na tarixun paccar noxun be, a ti na xara mani. Yella xa nta mirini ba, haqirlanto. Yella xa nta mirini ba, tuwano. Yella xa nta mirini ba, fi tuwano. A na ken ɲa kono. Ya ulul albab, a ga kun kono, ken ga koni Qur'ana di haqqe be, a di ken me tana, ken me tana. Manda toxo Alla go ɲontono katta ken ŋa. O ku hadamarenmu na ri taxu, o na ti na hanta tarixu ŋa, surtout a ho bure. Tarixun da mancu su na hanga suyi, n lawatini sababu, na sababunu benu ga da Afrique toxo halle, o tarixun to ambalaxu ken ŋa di. Sababu be ga da toninkon toxo halle, o ga konto mirini, o ga n xo daga na kani moxon be, o tarixun to ambalaxu a wa di. Ke hay tarixu ŋa, ke be ga ro ɲonto katta tarixu ŋa na tarixu ŋutu, nanti o n daga. Na hatana be gan tarixu ŋa, ken ni kannu. Tarixu ɲa ɲaana sababu yi. Alla ga lenki tagana, kudo na xumbane kane tawo. Kan moxo. Xo gabe gabe wano ŋa. O na yille katta, i ga tini kebe dangani théorie, النظريات في العلوم الاجتماعية، في العلوم السياسية، في العلوم الاقتصادية. An ga na sage katta, i ga tini kube dangani théorie dans la science sociale, science politique, science économique. Ku su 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 noxondi, ho gona no i ga tini kenda théorie. Kun théorie nu benu gi kono, kun nazariyatu nu benu gi kono, nazariyatu nu kuma dabar lenki, nazariyatu nu ku heti daru nazariyatu bane, nazariyatu nu kuni nazariyatu yogo no ŋa, ampu ŋujine sine, yogo no ampu ŋujunu hili sine, kun nazariyatu nu, nazariyatu ni mani ya Soninkan xanne, a xo an ga ti ŋari xase. Ku ŋari wu xasu benu ga no ŋa, i ŋari gelli gelli ganni, boni i na misale ɲa wutu ganni taxen kamma, na misale ŋutu ganni bire moxon kamma, na misale ŋutu ganni bono benu gari, kille ga kitiya moxon be, i na misale ɲa wutu kun kamma na likun kinoyi lenki, kudo, o ga na mulana kebe dabar lenki, o na jongi ken kamma. O na gannin xalle ke wutu, o na ra kamma, o na ti yelli ke gannin dan ke, ke meri nan xaso. Ganni i da dabari kan moxo, ganni i da kille kitay kan moxo. I boguti kan kille kudo nan kati nan kiɲe kille xullen ŋa. Na mi misali de penkina xay. I ga ti kebe dangani azma iqtisadiya, crise économique nu benu ga ɲa Obama ki waxati ŋa, États-Unis. I da mani ɲa, i sage katta nazariyatu xaso ɲa yi, i sage katta théorie xaso ɲa yi, na kun ŋariyo xaso hayi, nanti yobo, a me demu ɲaana ganni. Kun ganni be a me ga demu ɲaana, i boguti kan killuwa, kudo, nan katina, kille kita, a toxo crise économique ke. Ma annu an ga na i hayi, sasa waxati, a do gannin xalle ken ta bana. Xayri xence me, bo na ro ɲaana sababu a ga kille kinanga, Alla ga bakati hiyo wa. Tarixu na hayo ko hayke, o kan xawa sagene kattay. Kebe go ɲontono, on jage katta tarixu ŋa, o na hay. O ga na tona tarixu na habe ga tarixu ŋa nan jage katta tarixu ŋa na to a ho burenda ho sirencu, xempe suntay. Boni, a ga ɲi tarixu na hagan taxay. Xisanu benu go maxa Qur'ana nda Alla ma ɲi kono. Qur'ana ɲi yanqana tanni nanti, xa salli xa sumu, a xa sallini kan moxo, a xa sumunu kan moxo, a xa hijini kan moxo, a xa na jakkan bagandini kan moxo, a na kunko, ken na ɲamanten ŋa. Xa Qur'ana ma buti ken ŋa. A ho burenda ho sira da suko, ha? A ga na mugu noxu bagati imra'ata Lut. A da mani ɲa, a ma ho sira ɲa, a da ho bure ɲa ɲa. A na kono mani ɲa, kudo soro na katina hame kitadi, ken po bure a na ti janga ɲa kebe, ken po bure kada, bone be sara, kudo harmare mun kutu laga du tangana baka ken bone, se sugan tanga nini i ɲam kundunga, an na lato bakay. Suratul Kahf. A ga Ashabu Kahf be xisan kono. I da Alla xanu, i to waro Alla battenga, i soro benu ga no ŋa kumbariya. I me giri ka huma me i nan daga. Alla daga, i daga ro gidin kummen noxondi. Alla da xenxo wari kamma. Monati Alla da kalle wari kamma, kalle xenxo wari kamma. I toxono 11 sine, ken palle nan kite nan ŋulli. Alla da ken ɲa do maniya. A na ken xisa kono kuda do maniya, kudo na katina hame kitadi. Na koy nanti duna ke, kebe ga dangi nan xaso a xa kane, ken ni ke do ke do ke ay. A ho siren pay ke, a ho buren pay ke, a xa gan xawa kebe du tangana baka kebe ken ni ke, a xa gan xawa kebe wutu ken ni ke. Ke a hayi, tarixu na hayo wo xay, o ga hutini katay. Nari katta, noqu lagarenga, tarixu na hanga. Na me misalun kina xay. Européenu ngari hina, i ri xaro ko a maxa. I xara, a tambi nuɲa maxa, Misra noxondi. Hérodote ga kono moxon be, nanti garni Misra. Ko ngara kon ta hana, ndi gam pano noxondi moxon be. Ken birenga an ga na tuwaxun dambe su mundunu, an ga su kitana Misra ken waxati ŋa. I kulli na li xara, sahande joppe ke Misra. Na tuwaxu ŋutu nan daga tay, kebe gani ilmul falak ŋa. Sere be gana daga pyramide tagande ŋa, ga tage moxon be, pyramide ŋa ɲinkolla ŋa tengene katta sanu benuwa. Pyramide nu ku benu ga tage me kamma, i ga xence moxon be, bane su do bane su naxa. An ga na i kammo, an ga na siga, an ga ni hayi. Sere be an ga nta, tuwaxu ŋa nta maxa, falakun tuwaxu ŋa nta maxa. Ŋiɲan xotten tuwaxu ŋa nta maxa, Alla nta a tunu. Xa i ri na li ku ɲa xara, ken palle nan cage nan daga, mi ga yille ni kahunun taxundini, i ga tini ke be dangani franc-maçon, i ga tini el banna'ul ahrar, ku benu ga ɲi Firawuna nun ŋa, déjà ku ɲa ga da pyramide nun taga, na noqu xoron taga, palais nun taga jin kamma, na li kun xara, nan daga tiya, i daga halle ti kun ŋa, o ku yille, o ku soninko be me hay no ŋa, o na ti ti, o ga xoto be no go maxa ti latin xotu, ti français xotu, ti anglais xotu. Nda simma sere be ga na sage kata Cheikh Anta Diop karan ŋa, an ga na sage kata Ba Adama, arna hinne, hinni soro hilli sui. An ga na sage kata kuntana nun ŋa, an ga ɲini nanti ku xotu, ku be no ha sahandini ti a lenki, latin xallu he, français xalle he, anglais xalle he, i bogu Misira noxo ɲa di. Boni Ba Adama da sabatindi nanti ganni ku xotu be no hayno, i ga tini latin xotu, latin xotu, parce que latin su xara Firawuna nu ɲa maxa, kun xotu, i giri ti Firawuna nu ɲa maxa, ken palle nan kiɲe latin soron ŋa. Hinu nga ɲaxami, parce que Firawuna nu ŋa xati nga kiɲe, waxati go ga kiɲe Firawuna nu ŋa, kundo su ga ɲi maxa, i ma ɲa mulla gundon cundaga, i da gundonu ɲilla, ni bogu ku xotu di, ni denge, ho tana, xotu tana du di, Ba Adama ga da ke be toxora, nanti hidu gille fi. I ga tini kunda ŋa ni lenki, nanti hiro gille fi, hiro gille fi, hiru gille fi yani, na boni sere be ga an nan katina xara, an pa junna waxati nga be ɲi. Bon, a xaranŋen xa ma ɲa ga daga be su da ŋa ni an nan katina xara. Ken ɲa ni hatta ŋa na Firawuna nu mpoyi nu mpayi. Pyramide noxondi yo, i ga da tagandu benu ɲa, an ga na ro tagandu ku noxondi, ho sante ŋa yi, a su ni ho ɲa hiéroglyphe ɲa. I gundo nu ɲi ke ɲa noxondi. Kudo nan katin taga. Nga mulla na kebe ko ke noxu yi. Ken ɲa nanti Européen nga da kutu. Tubawnu nga da kutu. I di ga daga, i di ɲi xallun ŋa. I da honcu su jonkoy, nanti honu mbagi ku ɲa maxa, i ku ɲa xalluni koy. I ga da kumpoyinu wutu, i ga da jonkoy katta duyi, i da mani ɲa, i da honcu ho burencu dambi jo kato kuy, na koy nan toma ho ɲa. Ken ga koyini, na wutu gelli gelli an ga na xisa xason payi, himbe ga koyini, hatan binne nga ngari moxon be, na koy nanti hatan binne peti, a toxo hadamarenme binne ma ɲi, hadamarenme xulle ɲa ni ken ga ɲi garen ŋa. Hatan binne ni, hatan binna xulli lange nca bobu ɲeyi. Boni kebe ga lange, ke ɲampina. Na ke ndambi jew. Na lawara Afrique tarixun ca handen ŋa. Firawuna nu civilisation be ga ni no, i ma ken dambi jew katta i duyi de, i ma dambi jew katta i hatan binnun ŋa. Na kuncu su illa, ma Cheikh Anta Diop garni, ken ga ɲa sababu i me Cheikh Anta Diop ga ra tampe be ŋari ken noxondi, hatta France i me noxondi, ma nati duna i me noxondi, i ga bara a digamu ku sabatinden ŋa, a ga ra koy nanti ti, a toxo, ke hatan binnu fanka be ga ɲi Misira noxondi, hatan binnu ɲa xalleni, sere xulle xalle he bonu, fanka ga ɲi waxati ŋa birabe, ken da ɲi, Afrique ŋi ɲan xotten da mancu susu, hatan binne ɲa ɲa taxendi. Kususu, no saga halle, o na miro na to soro ma ho ɲa, o na taxo batte non taxa daga na kane. Xa an ga na hay ku benu ga miri, i ga ti soron da ho ɲa, na ɲi ma ho ɲa. I ga ra tarixu siren dambi katta duyi. Na ɲi xalle ŋa, na ɲi xalle fe. I da mani ɲa ken palle, i katina nda kane, i da kane kita. Misali deppe, Napoléon garni France, Napoléon ɲi koy. Napoléon ɲi gu deppe ay, fankanta di. Anta Farancen xanne muku, ma Farancen xannu ma telenŋo, a baka min, a baka Corsoa. Napoléon ri na li xara Firawuna nu ɲa maxa, i mese he, i ga ɲi tini himbe dangani, a toxo science de gestion, an ga na mulla na jamane maranga n xawa na mbugu ti killu be no, a ri ken xara Misra, Firawuna nun mbatu xasundi, ken palle nan cage na daga Faranci, Napoléon na gajaŋe ŋutu, a do gajaŋe na lo Faransi, na fanka ŋutu, na ɲa wura, hoye ŋa, wura ŋa Faransi noxondi. Koy sasa, o ku go biyun kutu nan to wara gana États-Unis, o wara gana Amérique, o wara gana France, o wara gana Canada, o wara gana no kutana daga xara, ganni ke ɲa ɲi no ŋa. Ke ɲa ga ɲa contraire ŋa sasa. O ya daga na xari maxa, ganni, i yalli ni xaro ku maxa, i sage halle na fanka ŋutu. Sasa o ku an daga na xari maxa, o na sage o na ri fanka ŋutu. Manda ke ɲa parce que o mungo tarixu ŋa, tarixu ke be o gan xawa ɲa tigitay, na ɲo xalle ŋa, o mungo ke ŋa. A no kutana nara di, o ga digamunu hi xaso benu kamma. Misale, n pay ke misale wutu Wagadu yimme kamma. I ga tini démocratie. I ti démocratie ni maniya? Soron na mara ti, soron na du mara ti duyi. Xay mena du mara. Démocratie ŋureni ke ɲa. Mangana tanna a facari moxo tana di. Fankan na maxa toxo sere bane kitendi. Fankan na ɲille soron do me naxa. A ran ken yille, a na ɲa soro ɲimme a na fankan ga kini soro be no, soro ɲimme a na ken kaman cugandi. Ba Adama ti Firawuna nun toxo ni minna, a ti Firawuna ɲani. Be ɲe ŋa na ɲa, i ga n xawa na sere be wutu na ɲa kanan ke ŋa, i na ken wutu. Ke ɲa na ŋa na sagi kata Firawuna nun tarixu xase ŋa, i ga ti nan dangani ke dynastie, ke dynastie, ke dynastie. Manni dynastie be ga kono, a xo ŋa na ti ku kadun ko, a do ku kadun ko, do ku kadun ko, dynastie ke hay ke ɲa. Firawuna nun ŋaxati ŋa fankan dangi ti kanu ŋa. Xo Wagadu waxati ŋa, fankan ga dangi ti kanu ŋa, an ga na daga Soninkara lenki, jammu su ga Soninka, jammu su ga no, i ga ti nan dangani tunkalle mu ɲani. Ma ga na ɲa istisnawunu benu ga ri ken palle, silama xulle halle ku benu ga ɲa modinu ŋa, jammunu gonu ga wuti xasa, na ku ɲa modinu ŋa, ken palle, jammunu tananu ga wuti, kun ga ɲa ho tananu ŋa, ɲaxamalanu ndi ime tananu ŋa, kun ga ro hoye noxondi. Xa ganna ŋa na sage, Soninkan jammu su ga na sun tunkalle me ɲa. Manna su ga ɲa tunkalle me ŋa, boni fankan ɲi taxandini, fankan ɲi jonkoyini katta soro su ya. Xaranŋancen bende ɲani, a wa ku kandi lenki xumana, a wa katana di, xumani halla wa katana di, ken ɲa nda ɲa sababu yi, hoye ŋa ɲa. Soro benu, tubawunu ŋa ri ga sahanda kamma i da mani ɲa, i da ɲa nanti xo ku fanka, o ga ɲa kitana moxo be, o ɲi kudeta ɲa ɲana me. Lenki Sisenu ŋa na i fanka ŋa, xumane saxonu nda fanka kita, i na rexenu Sisenu ŋa i ni kari. Xumbane halle, a toxo, dukuronun xanari, saxonun kari, ken palle, ku xanari, ken palle, ku xanari, i da ɲa kundu, i da hacare kundu ɲa, na ɲi gare ɲani tonŋun ta di. Manni tonŋu ga nta di, parce que i kun Europe i ya ɲi kundu ŋa. A ɲa sababu yi, tammani, kamo wujunu mani me sine, i konto istiqraru kitana, ma ke guerre mondiale ga ɲa, guerre mondiale ɲa mpalle, guerre mondiale hana ɲa, yaxi konto kitana, guerre mondiale hillandi ɲa, yaxi konto kitana yi, konda istiqraru ndabari Europe noxondi, Amérique ya liti istiqraru ŋa Europe noxondi. Nanti sasa ke xorona ho taxundi kebe gani, a toxo, Nations Unies ŋa, parce que i da soba man taxundi ken bire ŋa, soba ma, i konto yaxi kitana yi, Amérique gari na li imposer, i du imposer kamma. Na li fankan koyi ya, nanti sasa lenki dangale na maxa ŋari gajaŋe ŋa. Ok, na plan, i ga tini kebe dangani plan Marshall, na ken déclarer Europe noxo, na Europe nan cage, Europe jamanu benu ga kare gajaŋe noxo, nan cage ni taga. Nanti dangani sasa lenki dangale na maxa ŋari, a ga duru ŋari gajaŋe ŋa. Xorona ho taxundi, ka ho be, a ga sugaru na noxondi, kun ka ho, manka ŋa na i noxo, mbaxa na taxa, xa na digama noxondi, Nations Unies paxa sare kunduwa, i ga daga Nations Unies taxundi. Manna Amérique ga ma taxundi, manna ga ma ONU biron kini Europe wa. Parce que Europe i me, i duru ɲa gaja. Ku benu duru ŋa gaja ŋa na biron kini ku ŋa no ŋa. I daga na mani, i nta daga na me kari biron noxondi xadiya. Ken ɲa na ga ma dunŋe, Amérique ga ma dunŋe, i ndaga biron nan taxu Europe. Déjà waxati nda ɲi Europe karante ɲani. Parce que 1945 nda ɲi déjà Europe su, a su ɲa xo, a su boxo boxonte ɲani. Bon, a ga da wutu nan kini ya nanti xari on taxu. Sasa ke gajaŋen taxa di, manka ŋa na ɲa soro be ndo me naxa, o na taxu, o na digamu, o na digame mbugu me, o na yaxe, o ɲaxe bagandi me naxa yere. Nations Unies paxa taxu kundu ɲa. I ku ɲa ɲi kundu ŋa ganni, i da ke ɲa wutu na li ken jongo ku kamma. O ku Wagadu ga ɲi, Europe ga a kono moxon be, safandano ga kono moxon be, Wagadu ga ɲi ke ɲa, nanti fankan ŋa na kadun ko be nda fankan ke da kunda da sanu kabanu ŋa, Wagadu ra ma ɲi sikki. Wagadu ra ma ɲi sikki. Wagadu halle fankanu benu ga taxu i ra ma ɲi sikki. Lawatini i kun ŋandu benu ga kiɲoyi. I kulli halle yani. Kun ɲogonu gari. Parce que i kun ɲa lexenu soro ŋa ni gaja. Murabitu nanu li, murabitu nanu ngari, i da Wagadu gaja, Wagadu gaje halle, i ga da fankan ŋutu ken palle, ware wuli, hoynu li ɲa kun noxondi. Manka ŋuli ɲa kun noxondi, ma soro tananu ga gilli nan ga murabitu nanu gaja, murabitu nanu gaja na ɲile fanka lagani a xadi, ken ga ɲa me soxu ŋa ɲo, soninko ɲime do me naxa, i ga maxa, a toxo kawma me ho bane noxondi, wura yombu cunnu ngari taxu. Ŋa ɲa mulana kebe ko ke noxu, ken ɲa na koy nanti, o ga digamu démocratie kebe kamma, a ma kititi ku ŋa. Wagadu noxondi démocratie ɲa ɲi no ŋa. Hatta ga na ɲi a di ku ŋa démocratie kebe kono i ga nta bana. Ke ɲa ɲa sababu yi, Wagadu a ga da ho ɲa, a ga bire himbe ga kata 2000 sine. Parce que déjà a ga da fankanu, fanka xoron pay ke, fanka xore na no ŋa, nanti a da 2000 sine bira, na ɲi manka me ra noxondi, a ni jatene a loxa. Ken ŋure ni na koy nanti, o ku, o ga mungo dan ken tarixu wa, a ɲa sababu no saga halle, ken ni bane. Hillandi, Europe ngara ko moxon be sasa, Europe kare halle. Mani ɲa. Ku benu ga ni ko Almanu ŋa, Almani ga kare boxo boxo, mi ga ra taxandi me. Kebe ga ni Japon yi. En 1980, Japon do Misra, o ga Misra be lenki, Misra ko ga Misra be lenki. Économiquement, i su ɲi mustawa bane, i ɲi niveau bane. Jamanu ku hilli. Xa nda simma Japon lenki, awa a toxo G20 ndi, awa G7 ndi, ma G8 ndi. Ken ŋuren jamanu segi be fankan gidi duna di Japon yi di. Misala nta hari 20 noxondi, nta hari 30 noxondi. Manda ke ɲa. Parce que Japon do Allemagne, i sage katta i tari xo seɲe na safa, nanti a ga habanu do a ga kismanu do a ga xoxonu do kun xoxonu ga da gollu be ɲa, i da ke do ke do ke a ɲa, a ga n xawan jokini ke ɲa. Ke ɲa ni, i ga tini Allemagne me nta Europe lenki, an ga na daga i xaralanu ŋa, i xarala nizamu ga daga na moxo be, a xo i me loxa Europe. An ga Allemagne lemme be ŋalla nanti a na xan bane a muku, a nta xanne tana muku, i xanne bane halla loxa. Na sababu ɲa maniya, i da jongin kollo ŋa nanti jamanu xore ɲa ni, in xawa jokkini do, ken jamanu xora xo batten ŋa, in xawa gollini ya, i habanu do kismanu ga da kebe ɲa dangi ke ŋa, ke ɲa sababu i ga daga kane. Xa ŋa no ku hayi, o mungunu ke ŋa, lawatini, o ku soninko yimme, waxatuni yimme, o jongini wandi tarixu ɲe, mungu yimme tarixu ŋa. Xo an ga na soninko pay, ku benu ga daga na dambi jo kata Arabu ŋa. Mi tarixun xara de, nta a tonŋun da garentu. Xa ŋa ni nke tirindi, sere su an ga tanni soninke ɲa, soninke piri ɲa ga na ŋa, soninke xulluxulle ɲa ga na ŋa, soninkaxun ŋa, Arabaxun kane. Soninkaxun ŋa Arabaxun kane. Boni an ga na sage katta soninko Misira noxondi. Ma tarixu gume yogonu ga da sabatini nanti soninkon kiɲe ma India, ken ŋa xatin da ɲi digame me nta Arabun kamma. Kan civilisation xore na ɲoŋa, an ga tini xo civilisation Firawuna ga da civilisation kebe ɲa, soninko ga da wagadu kebe taxundi nanto Arabun da me taxundi. Presque lawatini Arabun do Européen su ɲi moxo bane ke ya di. Fan, an ga na kebe ga na fankan kitana ga yogonu bane ŋa, nda simma sere be ga na Arabu ɲi me tarixun xara, an ga ken cu su ŋalla, ken cu su ŋalla noxondi. Ken ni bane hillandi, Arabu ɲi taxano ni minay. Kan debe xore na noŋa. Nanti debe ke taxu junu mani me sine kane, Arabun da taxundi harsa debe ke batte nantano. Babylon be ga konni, Babil be ga konni. Babil a sabati, tarixu gumun da sabatindi nanti hatanbinu ɲa da Babil taga. O ga Babel be kono, hatanbinu ɲa taga. Annabi ɲimmuku benu su ga dangi, Seydina Ismaili na ɲaana Arabe ŋa, Seydina Ismaili hite Arabe. Xoron daga mantiqi mbate, parce que Arabu ɲimme i wa sabatindini nanti Seydina Ibrahim hiti Arabe. A ga sabati nanti Seydina Ibrahim hiti Arabe. Seydina Ibrahim, Ismail boga yati. Seydina Ismail be ga bugu Seydina Ibrahim di, habe ni Seydina Ibrahima, Arabe hiti kenga, ken ni bane. Hillandi, saxen ni minne, saxen ni hatanbinne ɲe. Ken ŋureni, an ga na ku hilli kawma me, i do Arabaxun na latume. An ga na daga silamaxun kara, an ga na tarixun kara, tarixun tandangani minna. Seydina Ibrahima ga daga Seydina Ismail, a di ma wara Makka taxendi. Arabin qabilanu li taxa karanga. Bon, Arabin qabilanu, di maɲi taxe medi, yalanganu ɲadi. Parce que Arabu maɲi semi-nomade hiti Arabu nunga. Semi-nomade nu hiti Arabu nga, Arabu nu nomade nu ɲa. Bon, nomade ngani kebe, ken ni naburu marana ndo yalangana ɲa. Anta taxu noxu bane, kamme ngana ri yere xumbane, ani yo kungu tana daga taxu noxu tana, soku ngana bugu noxu be, a di naburu na jokki ana daga no. Kenga koyini nanti, oku ompa min taxu to soninkaxunga, kenya na hanno kamma, nanto na du dambi jew katta hoy kebe o ga hiti kebe, nanti xo dinan bane ri Arabun xannendi, dina li, silamaxu li Arabun maxa, a xoro Arabun kiten kamma, kellanta ɲana sababu, o kuga ken ŋutu nanto jongini duy, a go dengene kane. Lawatina aks. Dina li silamaxu li a ri Arabun xannendi, a ri Arabun dome na xanga. Xa, a ri kata duno suway. Ken ŋuren har marme sura wutuna ɲa i xallenga, anga jokini da battenga. Ken ni karay. Européenu nda mani ɲa. Chrétien xu xa ma yanqa Europe. Yahudiya xu xa ma yanqa Europe. Yahudiya xu ɲanqa Afrique ya. Chrétien xu ɲanqa Afrique ya. Bon, anga Sina be muku, Sina na Afrique noxo ɲa di. Misra be go ga digamuna kamma na Afrique noxo ɲa di. Ke taxe su, a su ɲa hatanbin taxe ɲi. Xa Europe nda mani ɲa, nte Européenu da chrétien xu ɲa wutuna, na nda kane tay. Mi ga yille ne gille Europe na li, oku Afrique noxondi na li, oku xiri katta chrétien xu ŋa. Na ɲa, i ku ɲa xalleni. I da ɲi xallenga, i ma xenpe ken bane, i wa yille ne soro tananu xilli kattay. Bon, an ga na, an ke ga na, i ga na an ken xiri katta, an ga na dunge tay, a xo, an ɲi kunda ngani batulay. An batini di kun bateɲa. Hoyin pay kunduwa. Lawatino ku soninko, xaruna, o na kebe gana hosira ŋona wutu. O dina mposira o na wutu. O ngolli tay, o soninkaxun noxon di. Ken ɲa lana sababu yi, a go dengene kane. Xa nan ti n ke lasilin na arabe ɲa, n bogu kati a di, n bogu kati a di, n bogu kati a di. A ga na ya sabatinten ŋa ni, muskila nta di. Xa a dallen kita, na minna, a ra ga sabatindini nanti tonŋu ɲi me, me an bogu arabe ɲa di. Soninko, arabu lawa ɲi no di. Soro ŋa no ŋa i lasilin ga bogu arabun di. Na sababu ɲa, n ga da murabitu nanu benu ko, berber nu do arabu ɲa ni. I ra Wagadu raga, nati da Kumbi raga, sino 10 noxon di, tunka ɲigo ŋa ɲi, be hoye ŋa, murabitu ŋa. Ken ŋa koyini nanti i do soninko ɲaxati me di. I do soninko ŋa ɲaxati me di, a ra wa ɲaana, soro ŋa no ŋa, xa xillu ŋa no ŋa, nta tini xille, mais soro lawa no ŋa, i ra ga ɲaana, i habanu ga bakati, ken kara, arabun karay, ken ŋa no ŋa. Xa nanti soninkan jammunu ku benu ga no ŋa, i ga ra Wagadu taxundi. 44, i ga ri ɲa 88 ŋa, nanti ti kunni arabu ŋa, kun po hosu, ala xanta kundu arabu naxa. Parce que kun ga taxunu bira be, a da ɲi soninkon do arabu ma taxime Afrique ɲan xoten kamma, a da ɲi soninkon giri Misra na li taxu, Afrique kin xannan banŋe ŋa, na ɲi do arabu ma taxime noxu su yi. Ken ŋure, ken ŋa koyini nanti kun coro, kun jammunu, i ra nta ɲaana arabu wa. Kun jammunu ra nta ɲaana arabu wa moxon da be su di. N ga mulanan cage katta kebe key keni ke nda ke kudugamugu lodo ku batte ŋa do maniya na koy nanti o do xalle ŋa ra na Mali wande xalle ŋa. Soninkon ti wande toxo wande ay. Wande, wande a ni ta. Parce que wande ra nta ɲa illene na ɲan xalle. Wande xalle ɲa ga ga maxa, a toxo wande xalle ay. Hari a ga ma ŋa na kinaŋa, wande xalle ɲa na ga kinaŋa. Janko a ga ma kinaŋa, i ma ɲi ma ga daga malay. Ku hay, ŋa ɲa mulana ku kuwa, tarixun na hangani kebe. Na koy nanti ganni soninko, Afriki, hatan bidnu, o da hoɲa, o mungayya, a dugutoyi, on xawanan cage katay. O ga na giri ke, o na ro kotana di, ken ŋa ɲi n ga da sifa ɲimme lenki, sifa ɲimmen ko kebe kamma, ken ŋa ni soninko Wagadu halle. Soninko nda maniya Wagadu halle. Soninko nda ga minna Wagadu halle. Soninko nda minna. Iyo, o na sage kato digamen ŋa, ken ŋa ni kannu yi. Soninko Wagadu halle. Gelli gelli Wagadu ga ma kare. Soninkon da sanqiyen joppa. Boni soninkon canqiyen joppe, gelli gelli silamaxu ŋa ro wa. Ŋa ro sanqiye be, ke heti sanqiye burey. A heti nanti bone gori horon canqi, ken peti ken ŋa. Keni sanqiye ay, ho kurumbari, o da kita, o dunŋe tay, o tonŋondi tay, xorna sanqi. Ken ɲa sababu i na soninkon denŋe. Ta danginte ke o digamu, soro gonu kamma. Ken ŋa ni, i ga ɲi tini ku be no ŋa ni Mande Mori. Kun Mande Mori nu be nu gi kono, i na tanda ŋa ni Berte Mande Mori, Sise Mande Mori, i ga kun be nu su kono, i ga tini ho wo da ŋa ni Mande Mori, i su la su lingiri ti, Wagadu noxo ɲa yi, nan daga silamaxun canqi Mande noxon di. O digamu kwara tana kamma, ken ŋa ni, ku soro be nu ga ro, Koroboronu banŋe, Empire de Songay, ma Empereur Songay kara ŋa soro be nu ga ro do no ŋa. Ku ɲogonu ga yille fankan kita, nan taxu na mare ɲa. Yo, xa n ga ɲa mulla nan digamu kebe kamma, sadi n bicaro ken xadi, na xawsu buccinne ŋuɲi. Na xawsu buccinne ŋuɲi, hini yogonu kamma. N ga ri ni ken xawsu be ŋuɲi, a na kannu kamma. A na debe a kamma, debe kebe, i ga ti na dangani jenne. N da simma xa ga na jenne wutu, a ga wa tarixu ŋa la. Bon, nanti sadi n bicaro jenne xallen di. Na xaw, hoyo goro xawsu noxon di. Ken palle, o na ka dangi kata jenne. Na mula na kanuro xawsu noxon di. N do nin toxo murunden ŋa, n do Cameroun tarixu tuwana yogo jon, taximey. Ma ɲa tu sirsiri ŋa, ŋa tu shakhsiyan, xa ma ɲa tu nanti, tarixun cere ɲa ni, xa n daga ɲi fi'lan tarixun cere ɲa ni, o masala sirsiri ŋa da hini yogonu kinda ŋa ni, a ka ɲi me toxo ɲa ni professeur Mathias Onangini. Ma professeur toxon timmante, professeur Eric, gele sere be ga na la munde ɲa ra kamma. Professeur Eric Mathias, non, professeur Mathias Eric Onangini. A haba ɲi Cameroun ministre de l'éducation ŋa nan xaso. Sere be ga na tuyinte ɲani siri, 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 siri ŋa Cameroun yere. Nda taqi me yi o masala, boni nda tirindundu yogo no a jonkoy katay. N ga ra kun tirindundu benu jonkoy katay. A ga da na hati himbenu wa, ken ni ya bo nda tirindi anti ŋa muku nanti Soninko i giri ti Misira yi. I girinte ti Misira yi. I dangi ti killu ɲa yi, bo na ŋa na tan nan giri ti Misira nan kiɲe Afrique kin xennan banŋe ŋa, noqu yogo no, noqu yogo no, ma nan dangi ti ku ŋa. Janko ken bire ŋa avion heti, soro ɲi terni tanu ɲa yi, i ga gilli noqunu ŋa nan daga noqunu ŋa. A ga ra kebe kinda, o ga masala a ga ra himbe kinda ŋa ni, a xo hana hana, a digan pana hana ɲi nda maniya, a ti a, a ti tinda ŋa ni fo français ndi, nous, on est même déjà vos cousins. Ayi. A xo, o kuna ga haba tugun remu ɲa. Nti a bon, a ti yo. Nda terni nti kam moxo. A ti ti i ku Cameroun yere. A do Tchadi noqu yogo. A ti noqu gabe gabe wa no ŋa. Xabila no yogo na kun noqunu noxon di. I la sili Soninko ɲa ni. Nti a bon, a ti yo. A ro ken tarixun di pour que nan kati na ken kinda ŋa ni. A ti gel Soninkon girinte Misira, kudu nan kiɲe, i ga taxe be di lenki, ke ŋa ni, o hay, o ga noqu be jaatene Afrique kin xennan banŋen taxe ŋa. A ti sado Soninkon bi ca kiɲe ke ŋa, i dangi ti noqunu ɲa yi. I ga dangi ti noqunu benu wa, noqunu yogo no ŋa, i soro yogo no toxono. A ti Cameroun wa kundi. A ra misalen kini ŋa, ke ŋa ni, o ga tini debe be da ŋa ni Kuseri. A ti Kuseri heti lenki debe, Soninko ɲa da Kuseri taxundi. Kuseri be, a ga Cameroun do, ba, a na Cameroun noxo ɲa di xa, a do Cameroun do Tchad ya naxa. A ti n da ŋa ni, Soninko ɲa da non taxundi, Soninko ga ra non taxundi, ken palle, i ga gilli no, soron toxono ŋa. Ku benu ga toxono, ku ɲogonu an canqi, na lo do Cameroun noxo ŋa, i do Cameroun xabilanun tana ro me di, ken ɲa sababu yi, i xannu benu, a toxo, xanne be ga ɲi maxa, ken ŋa ni Soninkan xanne ŋa, ken dugutiya. A ti i ke yimme, i ke Mathias yimme, i ke na ku ɲogonu a noxon di. I kun xabila, i na ku ɲogonu a noxon di. Soninkan xannen dugutiya, bo na sababu ɲa do, i ma ɲi ga n gaba, i do soro tananu ga ro me di, ken ɲa sababu yi, i do ku ɲaxati me di, i xannen dugutiya, xa i me duru ŋa, i wa me tu, même ujunu ma me sine. A ga da misale be kini ŋa kun ken kamma, ku ɲogono hay ke. N da tirindi a ti ti hatta ti Soninko ŋa hoyogo kono. I da xara Soninko n tarixun kamma. I kun maxa, i soro xason maxa, Cameroun yere, i wa tu. Ken ni kannu yi, Soninko ga tini Kanta. Kanta kare. Gella ga ra ken kinda, n da su nanti fi'lan, a ga yi nan digam kebe kamma, tonŋu ɲa ni. Ku hay soro ay, i do Soninko n cugani bane, Soninko ga ri toxo yere, i ga dangi. Boni, a xo sasa, a ti, ken ɲa na ga ti n da, a ti Kanta, a ga ma kite Soudan noxon di su a kitene Tchad noxo ɲa di, parce que a xo Soninko ga giri Misira, i ga taxu noxu hana be yi. Ken noxu hana ga kariyani, soron ga giri, i ga girinde ŋa ɲa bakano ŋa, nan teŋe, kata, i hay taxu, i kun ga toxo taxu ke be di yere, ken ŋureniya, Kanta yi kun kane. Kanta gi kun kane, ken ŋa koyini nanti, Kanta, a ga nta Tchad noxon di, a na Soudan noxo ɲa di, i giri halle Misira, i ga ra na li non taxundi. A ti gella ga na i ŋa na mulla, ma sere be ga na mulla, an na ku xabilanu benu, la sili ŋa ni Soninko ŋa. I ga hinna Cameroun yere, i yogonu ga ti Tchad noxu ŋa, ma i yogonu ga ti Cameroun do Niger frontière n banŋe ŋa, i sankinto ŋa kun noxon di. A ta ŋa na xabilanu benu ŋari, i ga na tanda ŋa ni, i ke la sili ni Sawo, Sawo ɲa yi. Sawo, digame ke yille ya, i ɲi tini dangani Soninko ɲa. A ti ti ku ɲa ntini, i kun la sili ni Sawonu ɲa yi, i kun ni Sawonu ɲa yi. A ti a xabilanu ŋa no har sasa, i ga tini ni Sawonu ɲa yi. Bon, kun xabilanu benu ga no, Sawonu ku. A ti i yogonu no ŋa, Sawonu noxon di hotana bagadi, ken ŋa ni Baso ŋa. Baso ŋa no ŋa no, ma So ŋa no. So n xawa no. A ti ken So be hay no ŋa, ma ken Mba sombe hayno ŋa, i susu lasili, soninko ɲani, sasa i sankinto ŋa, Cameroun hoye ŋa, a toxo, Sahelin banŋe, ma katta Cameroun naxate ŋa, naxane ŋa, ma yogonu ga yanqa katta Cameroun Bambugu, hoye ŋa, Bambugu banŋe ŋa. Bon, a digamu ho gabe gabe kamma, lanta susu kinni, détail kinni, xa a ga ra kitabe be ko nanti o ra ho gabe kitana himbe di, ken kitabe ya hay, ti Adiko Akowa. Adiko Akowa kitabe ɲani, kitabe ke toxo ŋa ma sanku, ti Problèmes de l'histoire d'anthropologie africaine. Kitabe ke toxo ɲani ke ŋa, a ta ŋa na kitabe ke mundu, ŋa na kita, a wa digamunu ken kamma, soninko ga giri Misira, i ga ra soro benu ga toxo toxo do kille ŋa, a wa digamunu kuncu su kamma. Ɲamula na ke aro xawsundi, ke no koyina koy nanti soninko mpeti, o bane be ga dore. Ke ŋa koyini nanti o ga digamunu soninko no, no binu naxa, ke ŋa koyini nanti xadi soninko killun noxondi. Soron tonan toxono ŋa, hatta i soninkaxu ŋa ntaxi maxa xo a go, Afrique kin xanna banŋen coro maxa moxon be, xa soninko ncanpinto ɲani. O do xillu kutu kunta bana ŋa ba do ku ga na ro noxon be, i ga tini ke be da intégration, o intégré ni ya directement, o kappa kutu ŋa, ke be go maxa xo xanne, lada, a dugutano ya. Ken pay karay. Ŋa ɲamula na hillandi be ro xawsu noxondi, sadi mbi caro soninko Wagadu halle, nda a joppa, ke ŋa ni nanti soninko, i heti nanti soro benu ga ɲi, Wagadu karen palle, soro benu ga sanki bane, ken pe. La. Soninkon cankiyen joppe, soninkon da bakka joppa, gilli Wagadu noxondi. Na sababu ɲa maniya, soninko ɲi jagundano ɲani, julanu ɲani. An ga da jula mugu, an da terana mugu. Boni, a na daga yokke wutu noxu, a na daga yokke gaga noxu. Nga yambulana ke noxu be koyere, ken ni jenne xisa ɲa. Jenne ke be, jaranu, an ga jammu jara be muku, i toxo nga bogadi. Ke jenne be ga digamuna kamma lenki, tarixu gumun da sabatindi. Surtout sere be ga na mulana a tarixun xara sirisirinŋa, an na daga i ga, ke be ga ni histoire générale de l'Afrique, an ga na daga ke ŋa, tom naxatandi, a wa ken noxondi, bon, nda simma ŋa ma gelli ŋa na kati na kitay me lawa a da ɲinda a wala. A ga derin pakke be, 141. A na ke ɲa. Jenne tarixu, jenne ga taxu moxon be. A da sabatindi, tarixu gumun da sabatindi nanti soninko ɲa nda jenne taxundi. Xa ke jenne be ga no sasa, jenne hanan peti key. Jenne tana ɲi no ŋa ke me ŋa ni ja. Ken ja, yogo na ta daga ja xore. Tarixu gumun da sabatindi nanti toxo tana ɲa yi. Ja xore bane ma ɲa toxo ŋa, parce que toxo tana ɲa yi ga tini jenne jono. Bon, jenne jono nda simma, tarixu shafahi ŋa, a wa kitene hino guna kitene a noxondi. Nga mulana kebe ko koy noxu, ke ŋa koyini nanti soninko benu ga daga, ga giri nan daga, boni, tarixun da sabatindi nanti jagundanu ɲani, i ga giri, i ga daga jenne taxundi. An xa ga na jenne hay ke ŋa xati ŋa, ke jenne ma ja xore ke, a ga ɲi taxe be noxondi, a ɲi empire de Songhoy noxo ɲa di. Ke ŋa koyini nanti gelli gelli, ke ŋa xati ŋa, soninko i ɲi sankini, i ga ra noxunu ŋa, i ɲi girindini, i ga ra noxunu ŋa, na ga taxunu ŋa, xo jagunde kille, ma xo tana kille. Ke ga koyini nanti, ke jenne be o ga digamuna kamma lenki, i ga, yo, Arabu ɲimenu ga dambi jewunu katta duyi, Berbernu do Tawarixunu do Tamashekunu i ga dambi jewunu katta duyi, i xalle he, soninko ɲa nda taxundi. Awa tarixun kitabu noxondi, ku benu ga da ken sabatindi. Xa ja xore be ga ɲi no ŋa, ken kare, ken ga kare, ku benu ga ɲi ja xore, i saxa da kuɲa toxora, kuɲa jammun paxa bogu jara di. Ke ŋa koyini nanti jammu jara a mari lenki, jammu jara a mari segu. Jammu jara a mari segu bane. Parce que mani an ga da ken ko, parce que jenne xase ke be ga, i ga ja xore be kono. Ken taxe, tarixun da sabatindini nanta taxu gelli gelli Seydina Isa halleti kamo sikki sini ya yi. Ken ŋure ni a gelli gelli Wagadu gi joppa dunŋa. A taxu ken ŋa xati ɲa. Ken ŋure ni kun jammunu benu o ga tini jara, parce que ti jara, jammu jara, a bogu ke, i toxon bogu ja xore ke ya di, i ya ɲi ja xore taxe ŋa, ja xore ga kare bira be, i ga girindi nan daga taxu noxu tana, i gi xilli nanti kuni jara lanko ɲa. Ho in pay ke ya yi. Jenne xore taxen pay ke. Ken palle jenne xore kare halle, jenne be o ga kono, toxo ke mela silini janne ya yi. I ga da, a ke la na ɲa e ŋa, na ɲa jenne. Jenne harni taxu ke ŋa xati ɲa. Jenne ga taxunu, jenne taxu ti, hoynu, hino gono kamma, ke ŋa ni xo jagunde ŋa. I kuɲi yo ke ɲa girindini kata fankanu benu tananu ga ɲi do Kinbaka ŋa, i ɲi i hoynu ɲa girindini, yo ku ɲa girindini, bako banŋe kata ku ŋa. A xo, jene ɲi debe ya yi, debe be ga ɲi Wagadu do fankanu benu ga ɲi xo Niger lenki, a do Nigeria lenki, i ga ɲi kun citini me. Fankan lemu benu ga ɲi no, i ɲi ku ɲa sitini me. Boni tarixu gumun da sabatindi, nanti jennen ko, i ɲi yo ke ŋutu baka Wagadu noxon di, i ga daga na yo ke gaga, a toxo Kano, Nigeria noxon di lenki. Bon, a do a toxo noxu be ga ɲa xelli nanti ti Bosi, a ga na Nigeria noxo ɲa di, i ga ɲi daga na yo kun gaga no ŋa. I ga ɲi daga na kun yo ku gaga, i sagante, i na yille yo ke tana wutu baka no, i da na ro Wagadu noxon di. Ba, i da na ri jene, ken pale, i ga na dangindi kata Wagadu noxo ŋa. N da ke ko do mani ya na koy nanti, ke jene be lenko ga digamu na kamma, jene, debe xase ɲa ni, a ma taxu lenki, debe xa be ga ni, tarixu gume yogonu, nati Arabun tarixu gume yogonu ga ra sabatindi me nanti ta taxu silamaxu li halle ya, toŋun ta di, silamaxun kaane ya ni. A taxu na ɲi saro silamaxun ga ri ni. Ken ni baane. Hillandi, ku benu ga ra taxundi, Soninko ɲa nda taxundi. Kun Soninko benu ga ra taxundi, Jagundanu ɲa ni. Ken ɲa na ta an ga na ti, an ga na jene wutu, i na ti ti so, an ga konda jene taxu, i na ti ti Wankaranu ɲa nda jene taxundi, i na ti Julanu ɲa nda jene taxundi. Effectivement, Soninko ya ni Julanu ŋa, Soninko ya ni Wankaranu ŋa, boni Wankara ni Jaramanun do Hawsanun do Koroboron ŋa ni Soninko xilli toxo be, ken ɲa hay, i ga ti na dangani Wankara. Ke ya hay, ŋa ɲa mulla na jene be xibare lo xawsu noxon di, ken ni ke ya. Yo sasa na dangi kata Soninko Wagadu halle. Soninko fanka xore ke halle, Soninko ɲa kam moxo. Soninko ŋa ɲa moxon be, n da ko geli joppa du ŋa nti girindindi, na Wagadu toxo i taxe ŋa. Ke ŋa koyini nanti girindinden taxa sikki, girindinden jokkini ya. Yere ŋa mulla na kebe ko gelli, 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 manxaw ŋa joppe Wagadu noxon di sanqi wulli. Tarixu gumun da sabatindi, Soninko sanqi, surtout na ɲanqa kata Bambuxun banŋe ŋa, siri sirin xani mene. Yanqa kata Bambuxun banŋe ŋa. I yanqa kata Bambuxun ŋa, o na misali dantanto ku ke ŋa. Yanqay hana ken payi Mande noxon ŋa, na lo Mande noxon di siri sirin ŋa, boni ganni, Maninkanu ɲa ɲi ta Mande noxon di, Mande taxini nan gaba, nan xoto Soninko ŋa. Soninko ɲi no, xa a hanka ɲi Maninkanu ɲa. Xa Wagadu sanqe ŋa joppe. A toxo, tarixu gumu ga kebe xili nanti chute de Kumbi. Kumbi rage hana, boni Kumbi rage kambire, Kumbi rage, a rage hana na ɲa, Murabitu nanu maxa, a ɲa 76 ya yi. Soro hanu ɲanqa. Kun soro hanu benu ga yanqa, yogonu ɲi Jagundanu ŋa, yogonu ɲi Soxanu ŋa. Na lo Mande noxon di. Ken ɲa ni an ga na ro Mande noxon di. Jammu gabe gabe wa no, Soninkan jammu, a ɲa Dukure, a ɲa Jabi, a ɲa, an ga ɲini Mande noxon di, Maninkanu ɲa ni lenki, ga du jatene Maninkanu ŋa, xa i lasili, a su lasili ni, manxaŋu ŋa joppe, Kumbi rage, ŋa rage hana ŋa ɲa, ken palle soro ŋa kitena ɲanqa na lo Mande noxon di, bo, i Soninkan xanne be ga ɲi maxa ga dutiya, na ɲi le ɲaana xanne tane. Ken ŋa ni Maninkan xanne. Ken ni baane. Hillandi, ŋa mulla na kebe ko hillandi noxon di ya, ken na koyini nanti Soninko ganni, Français nu ga tini kebe dangani bien organisé. Yani, qimmatu tanzim, ken ɲi maxa. A hiti nanto o du kono, xa ken ni tonŋu ɲa yi, o gan xawana a tu, o ku Soninko, o gan xawana a tu, Soninko nanto organisé tonŋu ɲa yi. N da ko do maniya. Xa ga na yala Afrique noxon di. A ga wa toxonu muku. A ɲa commune toxo yi, a ɲa région toxo yi, a ɲa cercle toxo yi. Yani, i ga tini ku be no aqalimunu wa muhafazatunu, a xa wi muku noxunu ŋa. An ga na ri Soninko ŋa dapu benu di. I na tanda ŋa ni Xayi. Na Xayi ɲa région ŋa. Tubawunu ɲa nda toxo ke saxay. Xayi baane he, cercle tananu benu ga no, Yelimane, Ɲoro, kundi menu tananu su, ma an ga na ro Murtane noxon di. An ga cercle benu muku, an ga na ro Sénégal noxondi, Bakel cercle, kundi menu, an ga kun benu muku soninkantaxundi, ti bawnu ɲandi ray. Xa, nga mullana kebe ko, xaro a noxondi. Dappe su, an ga soninko ɲime toxo ɲini maxa, i ga ra toxo ray. Toxo ke saxay kanbire. Toxonu ku saxe ɲa moxo waxatinu hille. Waxati hana ɲa Wagadu noxondi, dappu yogo no ŋa, geli geli Wagadu noxondi ku ŋa no ŋa. Ku ŋa ni kum misale, xo Xaɲaga, Xaɲaga wono geli geli Wagadu no, Wagadu waxati. Wagadu, i ga tini kebe da Wagadu, ken ga Naran do Murujanu kapame, a xa toxo ke xa wano ŋa, geli geli Wagadu waxati. Mande, toxo ke wano ŋa, geli geli Wagadu waxati ŋa. Toxo gabe gabe ɲaana no ŋa, i go maxa, geli Wagadu waxati ŋa. Ken ni toxo saxura hana ŋa. Toxo saxura hillandi ɲi minna yi. Wagadu ga, Murabitunanu ŋa da Kumbiraga. Kumbiraga en palle, Soninkon joppe ga yanqana. Soninkon ga yanqa, dappu dappu benu hayno ŋa, ko gabe de taxu ken ŋa xati ɲa. Ken ɲa na ŋa royaume de Soso muku, an ga royaume de Gajaga muku, ku royaume nu benu, ambaratoria, aw mamalikunu benu, an gi muku ken palle, ya xa taxu ken ɲa. Nda ke ko do mani, an ga tinti Soninko, i ɲi hinun topotono, i ɲi bakati killuy, organisation karanŋa. Boni ga daga taxu noxu ŋa, i maxen pe taxen bane, i da dappen nka huma me, i da soron ka huma me dappen noxondi, na debun ka huma me dappe go noxondi, na toxo yogo saxu dappe ke kamma, ken ga koyini, ken gi do kutu mbaka medi, na koyi nanti xo, sasa, Européenu ŋa da kubenu wutu i gari, i no mo ku maxa ni ɲa wilayatunu do hoynu ŋa, a da ɲi, a ɲi ku maxa me nan kaso déjà. Ken ɲa na ŋa daga Soninkara lenki. An ga wilayatunu dappu benu toxonu muku, dappu ku, la alaqata lahum bil istimar, wala alaqata lahum bid dawla al haditha. Hoho nta do état actuel naxa, a nta do colonisation xa naxa. A ɲi no ŋa nan kaso. I misalun gabu gabon ŋono, mpa wutu Wagaduwa, na li Kingi, na lo Soroma, na lo Tiringa, Xaɲaga, Jafunu, Gidimme, Gidimaxa, Gajaga, Karta, Bundu, Hayre, kuwenu susu hay mpaxadi suko, ku toxonu, tibaw miroy, o jamanu kubenu o gi noxondi, i ku miroy, o yimme toxonu ɲani, o gadi i roduy, dappu kuyi, dappe su, debi mpaxe be ga noxondi, ganni a tuyinte ɲaɲi. Sado, i bica, commune xibaren bicari. Kun debu benu ga ken noxondi, kuncu ɲi mare bane a noxondi. Ken wureni ɲana koy nanti Soninko ganni, gelli gelli ganni. E région xibare do hoyin xibare be ga diga muna kamma, a ɲo kuma gelli ganni. O ga ɲi kubenu xilli o dappunŋa. Ke hayi Soninko ŋa da kebe joppa. I ga ra toxonu benu saxundi, Wagadu karen palle. Na wura yomunu ndabari, na dappu ndabari, dappe su noxondi hoyi ŋanu ŋa. Ken ŋa koyini nanti, Soninko soro ani, i ga bogu mare xore yogo noxondi, mare ke kutten ga toxo di batten ŋa, i ga jokki da i ga ri ken ɲa. Ken ni kara yogoy. Kara tana. I maxen pe o ga taxe be bane noxondi, i daga ma noxu late. Yeru ni Burkina debe yogoy, debe kebe toxo ŋa ni Bobo Julaso yi. Ka be ga da, ka xoro benu ga da Bobo Julaso taxundi, n kiɲeno ŋa, na dagi tirindi. Bo na da ɲinda tarixu mugu debe ke kamma nan xaso, n kiɲeno. Sere be an ga na daga, i ga tini kunda be dangani, Julaso ba, an ga na daga ken kunda di, ka xoro su ga no ŋa, an ga na ro ka xoro su noxondi, i kumpay Bobo Julaso taxu, taxano ɲa. Nga kiɲe kunŋa, i ga ra xisanu benu kindangani, Bobo Julaso, Soninkan debe ɲani 100%. Soninkan debe ɲani 100%. Nda tarixunu hilla kita a taxe ŋa. Tarixu hanantin da mani, debe ke me a bogu sere bane a toxondi. A ga bogu kebe toxondi a toxo ɲani Boboy. Soninke ɲani. Kunga tarixun kono moxon be, i ta giri Mandeya. Xa a kamalli kanbire, a garni a da ɲi Mande ma taxu. Xa i kunga bambu ho ga ɲi i xa do Sahelin naxa ɲi non xilli Mande ay. A ga giri, kebe ga giri Mande na li a toxo ɲani Boboy. Jagundana ɲani. A ri na li taxu no ŋa. A garni taxu, a ra ɲi debe tana ɲa kara ŋa, xa ma taxu debe key, ay me dagi i no, i duran no kunda bari, nan taxu no ni kanda bari. Xalisi xore ŋa maxa, Ken palle, n pa a xisa ɲa ko, debe ke taxen xisa ɲa kono kundu. Xalisi xoore ŋa maxa, a na a ra teddinkan bagandi, parce que a ra ni soxe ŋa sirono no ŋa. Soro, a wa soro ŋutu, ku ŋa ri ni soxa maxa, a gi tugana. Soxano ŋa na soxo. Sadi bicca daga, i na yigande, a na yiganden cori dangani, a su na ri taxu, i na yige ken palle, soxano benu ga ri soxa maxa, a na seru su tuga don kidaŋa, a na sanqi, a na daga noxu ŋa, kata xumbane kane. A ken dan ken taxe soro ɲa hayrini ka hay honne, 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 honne. Ma debe ke ga ri ni ɲa debe ŋa. Debe ke ga ri ni ɲa debe ŋa bira be, debe be ga ɲa kara ŋa. I ɲi debe ke a xilli, xo nanti ti a toxo Adekoye. Debe ke toxo ɲimme wari ni sanki, na sababu ɲa Bobo Jula yi kaŋa. Bobo Jula kabe ga no ŋa, ken toxo ɲa harini debe, ken ɲa harini xoro. Debi lemme ke be ga ɲa kara ŋa ma, debi lemme ke ga ri ni ro, soro ŋa ri ni taxu, debi lemme ke ga ri no Bobo Jula so taxen noxondi. A ro halle Bobo Jula so taxen noxondi. Noxu ke haxa ille na ɲa Bobo Jula so ke ŋaxati ɲa. Parce que i ɲi tini mani ganni, ti ɲa xilliya, lagaru ŋa, Bobo Jula so maxa xenpe nanti, a soxano mbane a lini i ga banŋe, xa, a ga na yigande ŋa na sore, soxano, a do hatta mukunu benu ga dangini, a do korinto benu se ganti dangani, a su ɲirini taxuwa, i ga ri ni yige, yigandu ɲi bakka na ŋare, Bobo Jula so ga laxe ŋa, soro i ga ri ni yige. Ken ɲa hayri ɲa xoro na ɲa debe ŋa. An ta xenpene debe mbane, a wari ni debu tananu do i du marendi. Kun debu benu ga ro na marendi, i hay kun debu xa su xilli Bobo Jula so mare ɲa. Ken ŋaxati ŋa, ke Bobo Jula so be o ga kono. Toxo ke wari ni bogu debe bucine ke kamma, na toxo ke ro dappen kamma. Dappe su ga Bobo Jula so marendi, na ro dappen kamma. Ken debe, ke debe be o ga kono lenki ga ti na ra Bobo Jula so, na debe ke toxo ra Siya. N ga si maxa haqile ŋa Siya ɲa ta baredi. Na debe ke toxo ra Siya. Ken debe be ga toxo ra Siya, a xo Bobo Jula so ɲa hoye ŋa, royaume ŋa. Bobo Jula so ga ɲa royaume ŋa, a capitale ni minnayi, a asima ni minnayi, ken pay Siya. N pay digamunu ke be kamma ke waxati ya, ke hay gelli Wagadu kare waxati ɲa yi. Parce que ke xisa be i ga da kinda, Bobo Jula so me taxe, i go ke Bobo li na li ka i kan taga. A tage kambire 1100. Ujine a do sino karagi. Seydina Isa halle. Ken ŋure ni Wagadu karen toxo 30 sine. A xo 30 sine Wagadu harini kare. Lawa do Siya sitini me yere, parce que Wagadu kare halle, Siya n xibare n gari. A ra wa ɲaana sababu yi, mati ke ɲaani, xa a ra wa ɲaana sababu yi, ke Bobo ga da i capitale n toxo ra, a ga da royaume n dabari, na i capitale ke toxo ra Siya yi. Ken palle, i ti tin dangani tarixu gumun ti, soroku ti tin dangani, soron gabo n girindo noxun tananu ŋa na li ka hay. Hatta xanne be ga ɲi, Bobo maxa ga ɲi digamunu te, ken ŋa na Soninkan xanne ŋa, Soninkan xanne ke ri dugutayi, maga sagene, a toxo Julan xannen kono. Bon, i kun ta tini Bambaran xanne, i tini Julan xanne ɲa, parce que i kun na simmana xo, o ga Bambaran xanne ke be ga konni, a ya ni Soninkon xanne ŋa, parce que Soninkon ɲa ɲi Julanu ŋa ganni, a ya ɲi Soninkon xanne ŋa, xa a ya ɲi Mande soro ŋa ɲa kono, ti a yille na ɲa hoyi ŋa. Ke hay tarixu hana be ga ra kindangani, a gari moxon be. Tarixu hillandi ni maniya, i ti jama ɲaani. Jama ke, i bogu debe yogo wa yi, Mande noxondi, ma Wagadu noxondi, debe ke toxo ŋa ni Bobo yi. I gari xiri, i toxo baka Bobo wa. I kunbenu gari, i ri taxuno ŋa. I gari taxuno, i soxono wa. Parce que i ti wo, ken bire ŋa Kunbirage, i kun ko ke tarixu hillandi na wutu Kunbirage ɲa, Murabitunu nu ga ra Kunbiraga waxati be. I gari, i ga taxuno ŋa bira be, i da soxen joppa, i wa soxono, bo. Ma, jagundano tananu ga giri. Wagadu noxondi, Mande noxondi, a do, i ga ɲi ti noxo be dangani, royaume Congo, ke ŋa ɲi Côte d'Ivoire noxondi, na li Kahiya. Kunbenu gari Kahiya, i ɲi kun xili Julanu ŋa, i ɲi tini kura Bobonu. Boni, i ga gilli Bobo, i ɲi tini dangani Bobonu. Sasa, i di toxonun pilli a kahuma me, i ga ra deben taxundi, nanti debe ke toxo ɲaani Bobo Jula. A xo Bobonu do Jula. Ken Bobonu do Julanu benu, ken ɲa haxa toxo noxu ŋa, xa i ke tarixu hillandi, n ke ma ke sabatindi, n da hana ɲa sabatindi, manni n ga ra hana sabatindi, parce que ke hillandi a ga na i xabilanun pilli a gari, i ga ra me ɲi, bo manda toxo, i kun ga yillene, i ga kapuma me na ɲa bane, i ga yille ni capitale tana taxundi na ken toxo ra Siya yi. Ke noxu yi, i gunda Siya ɲa katta ti yaxare yogo ani, a ɲi no ŋa ganni, bo, a ɲi kuyindini sirisiri ŋa, bo ke ɲa ni ga ra debe ke toxo ra yi, wala ke hay tarixu hillandi ŋa. Manni n ga ri ti ke xisa yi, li ti ke xisa ya na koyi nanti Wagadu kare halle, Soninko maxen pe, o n daga bane. I ga daga noxu su, i wa moxo serana, na batte bagandi, i wa moxo serana, i ga ɲi mare xase be noxondi, mare xase ke, o ra ga me dabari noxu tana moxon be, kudo hinu laga kille kitana, Soninkon pay, ma, Wagadu halle, ya ga sanki kunduwa. I yogono yille, na ɲa xabilanu tananu ŋa. Ke ɲa na ŋa na daga Bobo Julaso, i ga ti noxu be dangani, kunda be dangani, a toxo Julaba so, nda sima i tini Julaba ka so ɲa. Julaba ka so ŋa, an ga na daga no ŋa, an ga jamunu benu kitana, jamu jane, jamun gabe gabe ga no, kinga himbenu kono, mpakare nga toxo himbenu di mpay kuɲa kona xada, an ga kubenu ɲini no ŋa, jamu jane, jamu dukure, jamu jabi, jamu saxo. Ok, an pay kuwa ɲini, jamu sise, an pay kuwa ɲini, no ŋa. Bon, nda simma, gelli ku ga na kona nda tanni, Soninkara, an ga tu nanti, diga men men taxa ku Soninka xundo, i Soninka xundo, i Soninka mbala xunna. Ke ya hay, Soninko i bogu halle, organisation pay kiyay. Parce que an ga na bogu, koyo go noxondi. Kebe ga ra batte toxo, an ga daga noxu su, an ga moxo serana, an ga ame dabarini no ŋa. Soninkon paxa bogu kunduwa, i ga sanki. Est-ce que Soninkon kempe ke bane, nga giri kubenu kono nanti Wagadu halle, i da dappu tananu dabari, i da fankal bucunu tananu taxundi, royaume nu tananu taxundi, i daga na daga debu tananu taxundi, est-ce que i xempe ke bane, i ma xempe ke bane? I ma xempe ke bane, na sababu ɲa maniya. Hitananu anu ŋa, i jokki do kumbate. Humpo hana, silamaxu laga sankini moxon be. Hillandi, i jagunde, raga jokkini do i jagunde ŋa moxon be. Sikkandi, kanŋe be ga ɲi maxa Wagadu a ga dugutiya, i raga gollini. Kanŋe ke i ga kitana moxon be. Bon, an ga na tarixu gumun pay, i ga Soninkon canxe be kono, Wagadu halle, ti Soninko ɲi kamundiniya. Kanŋe be ga dugutiya ti ɲi do ke ɲa batte ŋa. Tarixu gumun na ke ɲa kono. I jokki do ken batte ŋa. I ma xempe ken bane. Fankanu benu ga ɲi Soninkon ɲorini, fankanu ku susu ka humante. I ro i noxondi. I taxe ŋa ɲi kebe i da ɲa noxondi. Na wutu gelli gelli royaume bucunu ŋa, ngenni kebe dangani royaume Takrur ke, royaume Takrur lawatini, Soninko ɲani 100%. Fullu ɲa noxondi xa Soninko ɲani 100%. Mande, Soninko na noxondiya. Empire de Songhay, o ga ra ko moxon be a lagari Soninko ɲi me a kitten kamma, déjà. Bon, kumme tananu gabo gabo ŋa no ŋa, royaume bucunu benu ga ɲi no, Soninko ŋa ri noxondi, i ga da fankan kita noxondi, i ga di sigiran paga noxondi. Yelli xempe ku bane xa yi ba, Soninko ma xempe ku bane Wagadu halle. Parce que ku halle, mpaga da waxatini ku benu ko kundu. Ku halle, ho tana warini ɲa, événement tana warini ɲa, yani hadas xore ŋarini ɲa. Ken hadasu, hatan binen cu ga n xawana mari n kollandi, 1415. 1415, sine 1415, sino 15. 1415 sana. Ken ni kanui, tijaratu raqiqi ŋarini joppe waxati be. Tibawunu hano benu gari Afrique ŋi ɲa xotten kamma, i ga haramare mun bagandini, nan dagi gaga, a ɲa ke sine, a joppe ke sine. Yelli Soninko i taxu wa na tibawunun payi, ken jagunde ba mi da maniɲa. Soninko ma xempe ke ŋa. A ga warini yugu siren gabe gabe ŋari. Yugu siren gabe ŋari ni ŋari ke halle, ku benu ga sigi gara tibawunun gaja. I yogonu tibawunun gara i toxore me rebelle nu. Tibawunun gaja, tibawunun di toxora rebelle nu ŋa. Nani, o ku maxa, on xawana axe ɲa wutu, tibawunun ga kebe kono, on xawana ken axe ɲa wutu. I ga na ti rebelle, on xa tini héros ɲani. Parce que i kunte rebelle maniya, tibawun ga ro do kebe, a ga ɲa mulana kebe kita, i ma ken ɲa, i ma ken kita maxa, i ta daga ne rebelle ɲani. Parce que a ken bara, kutugu benu ga dunŋe, i da kun toxora soro sirun ŋa, a ken be ga bara, soro ni, wande ni xallen pay bakki maxa, an ken yani, xari xallen na daga, i da ken ɲa toxora rebelle ŋa. O kun xawana ken ɲa toxora héros ŋa. Ko misale di sasa, Europe gaja, guerre mondiale ŋa ɲa, soro benu ga ɲi do Hitler batten ŋa, i da kun toxora traître nu ŋa, soro benu Hitler ga di, i ga sigi Hitler kane, i da kun toxora héros nu ŋa. An ga na daga contraire ŋa, Allemagne, i kun da ɲa contraire ɲa. I kunda kuɲa ɲa Europe batar lemun ŋa. Bon, ku benu ga ɲi do Hitler batten ŋa na kuɲa erreur ŋa. Ma tarixu ŋa i le moxon be. O ku ga, on xa kundu ɲa. Soninko ŋa no ŋa, Alla ga na duŋe, mo ga ri ro ba, i do, i di, baane, baane, ke be ga ri waxati ŋutu a ni ha, na waxati ɲa wutu, parce que i ho, i ndi yogonu ga, hoyen joppa, ba su ɲi kamma, na wutu geli geli karunga Jawara no, nan daga wara Mawar Lamin Dramé no, nan daga wara kumme tananu, tananu, tananu wa, ku benu ga sigi, i ga gaja soninkon danŋa ni, i ga fanke soninkon danŋa ni, hara ga na ɲi, jamba undo hoynu ga siti xanne maxa, na sababu ɲa na tanu ndo hon tananu ŋa, ken ga ɲa, yo nda simma ke ya hayi, Wagadu, soninko Wagadu halle, o ga ri ni, mo ga ri ni, o ga sigira be lenki, soninko ga ri ni taxandi jamanu do me naxa, kudu nan katina mpoyindi. Ixtiyarunu hilla hay maxa sasa. Kun ixtiyarunu hillini kannu. Ixtiyaru hanani, suwa na jokki do tarixu ŋa. Nan daga do Empire du Mandé, Empire de Songhay, ken palle na ri ro soninko ɲigu sirundi, résistance n palle, tibawunu loyen palle. Suwa, Empire du Mandé tarixu na ken cembe di kara ŋa, na wutu tibawunu loyen ŋa, ŋa na wutu tibawunu loyen ŋa, ken palle, soninko benu ga sigi ken palle, i ga ra fanku benu ɲa, na ro do ken batte, na la wara ma indépendance nu ŋuti halle, mo ga sigira be lenki. Yo xa, ku ixtiyarunu hilli, a dépend ŋa na, n baxa sunu ŋa na katini n cikindi noxun be, ŋa na maluman timmanten cu kita kara be, n daga na do ken ɲi, Alla duŋen kamma, yo na lenki xallen cikindi yere, a ga da xa mare me ɲani, Madi Biramu Kante, o na ta xa danŋa ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tirinde ga na sere be maxa, a ga ra wa xeyini ŋa xasa ŋa, yo, tirinde an de ho, amma ga gilo. Xo an paju ŋa na ke be tan na tirinde, ɲa tirinde mubasharatan. Yo, ŋa na tu nanti lo ke be jabini, a kama ɲi me mubasharatan na jabi. Ŋa na tu nanti ke be jaman lahi ŋa na han, a na han n kiɲene jaman cuwayi. Na ri ken jabi, daga xoren kamma. O na ti xa danŋa ni, xaro duro xote, har na hamira hinu cuna wondi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.